warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Uun Kurnaisi, NIM 276. Di sini saya akan melakukan tindakan cara batu efektif kepada pasien. Nah, sebelum saya melakukan tindakan kepada pasien, saya telah menyiapkan alat dan bahannya berupa perlat, handuk, latex, tisu, spot, sama pengganti dari bengkoknya itu saya menggunakan plastik. Mari kita tuju kepada pasien. Assalamualaikum, selamat pagi Ibu. Perkenalkan, saya Uun Kurnaisi. Apakah benar ini dengan Ibu Sarah? Iya benar, saya Ibu Sarah. Baik, sebelumnya saya akan melakukan tindakan cara batu efektif kepada Ibu. Lah, sebelum saya melakukan tindakannya, apakah Ibu tahu tentang cara batu efektif itu? Belum. Nah, di sini itu batu efektif itu adalah cara untuk mempermudah Ibu mengeluarkan sekret atau dahak di dalam tubuh Ibu, tidak membutuhkan tenaga sebesar untuk melakukan pengeluaran sekret di dalam tubuh Ibu. Apakah Ibu bersedia? Iya, bersedia. Baik, sebelumnya Ibu mau posisi duduk atau berbaring? Duduk. Baik, saya bantu ya Bu. Ya Bu, Ibu mengikuti instruksi saya ya. Ibu, tangan kiri Ibu ditempelkan di dada sebelah kanan Ibu, dimasukkan ke dalam ya. Terus tangan kiri Ibu dimasukkan di bawah abdomen atau perut Ibu. Nah, baik, Ibu mengikuti instruksi saya ya Bu. Ibu tarik nafas menggunakan nafas dalam atau perut ya Bu. Mari Bu, saya ajukan. Tarik nafas, keluarkan, tarik nafas, keluarkan, tarik nafas. Oke Bu, lakukan ya Bu. Ya, kita bersihkan. Siap Bu. Apakah Ibu ingin masih mengeluarkan dahaknya atau enggak? Tidak. Baik, ketika tidak lagi mengeluarkan dahaknya, saya beresin ya Bu di sini. Baik Bu, silakan istirahat lagi ya Bu. Terima kasih Bu atas kerjasamanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.